Sudah pinapari ko posisi ka di sol. Asa tabuk ka ulota, semua macara di kita. Tuhan, asa tabuhay ulota, pasrohata di bagasan Tuhan, bolonong tabuhay di bagasan Tuhan, marujung matong di bagasan Tuhan. Maradihitas yang nomor ono pronong. Saya pasere prohami. Debata bandongan mi. Nanaing sibiotota di bagasa sedarion iman atas surat di Joshua 24 ayat 15b di son siang hatabata alai angko au dohot dong aku sajabu ikut jauh bado ulanna alai angko au dohot dong aku sajabu ikut jauh bado ulanna di bahasa Indonesia dikatakan demikian, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Allah. Nama lapatan si Joshua pasato dirina pasato dauna tu Jesus. Songo dia do nama ngolo Jehovah unang taoloi pikirata tapasahat dalat tu Jehovah. Debata bai dong ami lau mangula si domu saina tulus do sakakmu. Amin. Mertua ma nau bigi hatang ata jalan nau persa martami yang mahita mau lihat imam bapak na butuh nunga maralaman na tut namion o puji sikadulion hujauhani doho asagabi homat dongani ulon namion sian nama muka sahat tu nahu pataruhamin non tu inganan peradianan pastokin dongani ulonon marhiti tol di perbadiami lehon halap bokor Tuhan tua keraja hata raja bius Tuhan boru pariban ale-ale sa luhuk na dongat tubuh terlumu bihuda-huda pasti lian umuro dami tuwa di nama mukaulaun nami ho ala nunga ho humay kami hupa juluhami gabi rongan nami bapa na mau lihat madi ho na yung lanjut turun nami maulaun non ho ma nama dongan nami tajalo mapasupasu na siya tuhata asi ni rohani Jesus Kristus holong ni rohani debata ama parsauran ito di parbadi ang madongan ng hita siya tikiyon na hotro di saliling nililing na amin talanjut tumulog ta nama namion Puji Sika Purba hari Senin tanggal 2 bulan 10 tahun 2020 setawi mari hamu amang Raja Dohot inatta soripada songoni di hamu Raja Nalia Nalulu luoi mari hamu nam Raja ni hula-hula nami naro sia sudah lapisan nahu karsangapi hami asa huzaham majolo jujur ngoluni amanamion ya amanamion onom mana sida namartino dohon sadamai bawa lima maboru tubuni opung nami oputupal boru purba oputupal boru manalu jala amanamion sinabortoluma nasida namartino dohon tubuma amanameon tanggal 3 bulan onom tahun 1950 dungi marasotom ma namangon boruni rajai tubuni boru sinaga siap persabila litong ni huta di basa-basa hodo kami anak konna opa bawa tolu boru
Ia anak syakangan imai ausad diri namargor amat Jessica mangalak boru ni rajai boru tabunan sia sigotong. Di basa-basa horde batado dia obat boru dang adong dope namar hasotan. Ya anak si nomor 2 namargor amat denni mangalak boru ni rajai boru lubat tobing nasiam medan. Di basa-basa horde batado anak obat 2 bawa 2 boru dang adong dope namar hasotan. Ya anak nomor 3 margor amat denni mangalak boru ni rajai amat Daniel mangalak boru ni rajai boru sinaga siap bagap batu. Di basa-basa horde batado anak onom 5 bawa sara boru dangrong dope namar hasotan. Ya anak si nomor 4 margor mai amariki mangalak boru ni rajai boru si hobing siap tarutung. Di basa-basa hordo anak tolu 2 bawa sara boru dangrong dope namar hasotan. Ya ibu nami syakangan namar gor mai da Joshua marhamuliam mai tulai nami marga sigurian tuhuta sidik kalang. Di basa-basa de batado dina sida opak bawa dangarong dope namar hasotan. Di ibu nami si nomor 2 margor mai da Jimmy marhamuliam mai lai nami marga siaturi tu huta si borong-borong. Di basa de batado dina sida ono bawa sara boru dangarong dope namar hasotan. Ya iboto nami si nomor 3 margor mai nayenjer marhamuliam mai tulai nami marga manalu tu anak nina boru nami tu huta rumaiju. Di basa-basa do dina sida sara bawa sara anak dangarong dope namar hasotan. Sara boru sara bawa bungu mahami puparan ni amanamion anak do parumain walu halak boru hela ono palak bahu puna sian anak 17 halak bahu puna siap boru 10 halak buku masude puparan ni damangon 24 halak. Marujung ma ngoli damangon na di hari Selasa tanggal 26 bulan Sia tahun 2020 di rumah sakit Tarutung. Dalam rumah damangon 70 tahun. Perdalan ni ngoluna. Ia damangon songon dari pakai pamaretta nagabe secara berhobas di Kabupaten Tabalong Taraon sebagai kepala desa dulu 1000 tahun 1100 pelonong 1 tahun 1100 siap lopat. Bupati orang hami pe aka amang raja do inakta sori pada naliak nalulu. Bupati hami do dian di hami aka peparanna dilihat debatado hagabeon asa hamu hami di tangyangmu di peparan ni amang namion. Diakka nasutubuan anak asa tubuan anak diakka nasutubuan boru asa tubuan boru dipasma nadi huta nang di pangaraptoan nasutikoma hami paboto tu hamu au doha dong singir manang utang ni damangon ditikki di nguluna daino hami majalo haroronguna. Song di majo jujur ngoluni damangon nabui di patorang hami utimat. Ima naik pasaton ulos 40 maun ulos ulos 40 maun setari tulang gemeneru anggiat ma di pertemuan baru manaputi nauli maun di jakap penoparmu sanggiat matutu di puriamu ang baru manaputi nauli maun seru nak penoparmu saya lami tebai tuatama
jakka pinokparmon kapas pasuna tujuluanon bet sungni peje nai hata patpuri sionon nai tuang baru manaputi nauni mo manaputi naringgam mo di pertua mon di patpuri timang baru Janak kasih kangen dah. Meludus rompi botol menong. Anggu pada umum pada nak kasih kangen dah. Lah, ali baru dah kono menong dia baik tu. Jadi gue hai mak sunah kani setuju marun nami. Nabar hal tu mak jaga terjurubir. Nunga pasat taming ulos perpuri nganaputi nauli mon boras mahai pasatun boras ma ambol macara butima Iya matutu. Tarjulu dohon nami hatani perpesal meni. Sai pataridahon matuhami ali jahuba asini roham. Jalalehon matuhami hatuomu. Di papatar di batam di hangu asini rohana tuak ke arina neng roh. Jala di pahot ma di hamu hatuau. Takas subigi hami barita jujur ngulun yamang borkon. Marpinopar opak pulutulu. Opak pulopat marumur pitu pulutulu tahun. Tapuji madebata arabasana dilehon torok ni pinopar di hamu. Jala marhite honina boru. Dison hubak kami ulus sapetuam. Arani parsarumatuan ni amang borukon. Tanyang ngami mau natong tua mata debata. Sape madi hotua. Tuak kapinopar mom. Tuak katik kinaneng roh. Asa tung mga putua hamu di pudian ni amang borukon. Disuli hamu pinopar. Marhiti honi dohonon nami matanyang pagidon nami tua mata debata. Akalae akka ito. Saluhu namu pinopar yo putisi kadolion. Monojong jok kamu di habicaran. Mana tak mahamu tu hasudutan. Tuari namangihu di pudian nyamang borkom. Dapat dihamu akan niluluan. Jumpa akan jinalahan. Ibur magodang akan mekmet. Di pasu-pasu debatama akan namar sekolai. Aka anak doh baru napistar marhamalon. Jalan nasahat akan nabisu uhud napatas marroha. Di nataluk marrokap. Saya di pasu-pasu debatama si rokap ni totina naulo gabe naulo horas si tugohon anak doh boru natakas mayatong dongamuna nasaha tu sarumatua. Arani tanyang pangiron nami tu debata siapa ni rohan nami mangido tu hatta buas matu hatta pasahaton itu hamu tuak katik kinareng ro asa tu makirap sian na dungau maju sian na jumono di panggabia perhorasan di haroat tubuh doho di sinamotro nasahat tamu saluhna nasahat tuna saurumatua ope hupasahat tamima ulus sapetuon boido pangidon nami amang etehuria mangiringi pasahaton ulus sapetuon asatuk pasahat tami ulus sapetuon inapo. Di
Ditangiang pangiluat tay semanupa marebata majak barat do todimu patujolo ni tangiang pangiluan nami marhite hata pasu-pasuang upasan yung puta si jolo-jolo tubuh si monang-monang mahudok kami panagasi batu-batu ozak martaru ijuk para lama si manindo topi ni tau toba tuari namangiho di pudian yang borokong dihamu saluhuk na pinoparna di pasu-pasu debatama dihamu timbul akna anak nama lumartahi jalo lubarang doho tak kabarumu na dega perulan huhut nauja marroha dan matutu melihatnya mari itu hatta tadu tiap carata pina satu protokol melihatnya katuna pengurutta jadi melihatnya mari itu hatta melihatnya mari di bagasan parpumati dan partikenaon nungasa jujung na Tuhan ulah-ulah muna margamanelu adorang so upasahan kami dalam tangiang pasu-pasuan Tuhan muna Imam Marhite ulos jumolo pasahatan kami hata nauli hata nadenggan dihamun na pinaparna dihamun na saluhut na bonasutan namin terlibuwi beray kapok namin tepun dito hata ibaga sa partikenon ala dilihodo dihita namun laboro hahipason boy pajukpa marsaur marhite parmordim ni berenamion upaya di utami dosian buka dasar lebih nuka ni panglan huria tani kelatan ng kunao ikut Jehovah do laku ina taban nami memusesan hatan itu hatta pasu-pasu ni Jehovah do ban namamora jala dang marhanga lutar diban di puda ni Raja Salon pasu-pasu ni Jehovah do ban namamora jala dang marhanga lutar diban pos rohanami molohami hula-hula muda dala dohami mangdon tuadupan ni debata anggo nama masumasu hamundo jala nunga upa uti utami jujur ngulu ni berenamion marpinok paribana 44 halak mulai ada itu hatta jala disudia kapahupuna kapinok parnai ba buidohono dangadong dopena namar hasohotan dangadong dopena ang dia mau dalat tamang don tuado pendebata di pasu-pasu amu jala pasu-pasu di bata naso adong marhangalutong di bagasan tiarni roade asal ma yas rohamuna majalo ido pendeng utama sang dia matujuluan nyarion molo tungadong akas dulu muna juk pemanin dulu muna dapat kan dilah muna di pudian ni berenami nong jolo merdeka dia ke anak persikola tu bisukna tu pistar namanya mulu tungadong dia karena sodapona nakakarijo kertano parserani di pudian ni berenamio di patudu tu hatamai saya Roma rezeki nadenggan di hamuna seluhukna nunga gajang umur niya matao berenamio gumajang ama umur niya hamuna seluhukna pinokparna jala upati utami do sian dasar semula molo opungisi tesikaon jala di papatar hamude di tongan di mga janaon na mengikuti sian pemerintah kepala desa iban jala ondo nunga si tunggu singiron sigararu tangon di peradiatoni las donon namin na dihamun salu nakapinopar ang dia man yan songon amataon jejak ni hamu ka pinoparna meningkat ya tabba meningkat ma tujulan nar ide si pangodonon namin di pasu-pasu tu ata mamu salu margogo mamu lo maulah naka si lo muna tujulan nario songon dali 10 opat Upang hami dos marohamu amu mamangatur ato ila de musika
kita suri-suri nagajang ulos dan Prabu dalam mengalu-alu Tuhan ini asa pengtaruli pasu-pasu di seluruh naya lakon mina pinupusmon mari hitai makaraja nami tuk sangat tuhamu bihara Panginoon nami raja nami asaro mahami marsoba tuwa puna asa songon hatanis tuwa dohron nami dan sudah tindak pulung nang sosaku balia dan sudah raja nami molope si patu pau nami na sosadia ope dihita bona hasuton nang morhak mahami sonari malompah huluh na nami pada mangma godang sopa-sopa Jadi soal lima agak tulang na basa, tuk soal lipe, nabuh pa tupahami, pasangap po pa jagarap ka magkaraja nami, las maroha muna doton unuti raja ima. Jadi mulia mati Tuhan, mulia memang di perbungat tahun. Dia muna pa moron namin kagalingan sa luna. Idalan ni tangyang na upasahat kami. Tung songonipe na, tipis na. Tung songonipe, hapakal na. Batong di pasu-pasu tuhat tama amo naman jaloy. Toro, gadyang ulas na upasahat kami. Gadyang ma umur muna hamon sa luna. Toro rabunulo si. Toro pa ma pinopar muna tujulan niya sa luna. Horas sami. Laos songonima, di hamon sa lupaguro namin. Di yes ni rohamuna kasi tapon di pasu-pasu tuhatama sa ti umadi hamak kanauli dor pasamotan tu matabil sidid la pungi pinasa si ti una nabi sumamu do boru nauli jalaka nabasa sa solo sa tuwatian leni kamu mangulu totok mahamu diramoti baca nama kesehatan do stil-tiunan.
akalae akka ito odol honok kuruhatani pesal menuel pronomi asa pajumpang sugot asiniroha jana marsuman hati kora bohot hadamion dungile honon nitanoi madihamu parbuina say di pasu-pasu di bata mahamu saluhukna dapat soni dok upasa tusanggara porik tuduhan kasatua gabe na niula sinur na pinahan horas perdala-dalam mangomo pertiga-tiga dapat akan na niluluan jumpa akan na jinalahan dihirap dalam naro di panggabiak parhorasan dipolpol dalam namuli tuak katik kinanengro adorang so pasahat tamion ulos perhitian namion adidok dup pasabataki horong ihot ni bulung ulos ihot ni horong tadani rahong ni horong ngami mo tuwa ka anak inaparu akalayak ka ito anani amang padenami Galang gabi adorang sahupit tamang godang muda jumolo mamang latang-latak kutaganing milu tunggu-tukon hatahon tu amat taraja aluhon tu amat taribata maulati amang padenami amang raja ni namalo mengatakar takaso marbuah-buah marsakabi tululuan yang amat taraja dohon inanta sori pada mengadi adu-adu hukum tu amat taribata manupak matung amat taribata tuhamu saluhukna akapino perni nak borukon nang dohonok kakale akka ito dihamuak ka namar-hamaragi namar hula-hula marboru luhur pinok paryanan borukon silo mata ni hari labok mata ni bulan mularong akan orang lebih dihamu labok kamu mesiat juan job yang pada nami bay mamang godang mula mas padumu ma godang sopa mulai ada mang pada kami numatakas so marmula matutugabe marmula horas jalan numatakas marsantabi hami tululuan natoro lumubi mat mengalua utamat tadi mata asa dia apa gabian dia parhorasan padang magodang dia di jala lastisi manok kupasantami tuluhali hita mangaliat baru tapasahan ulus mau date
nami tulang nami ada orang sudi guho tulang akan uli roh maju hami geleng muna mano pahamu tuk so dia benon nebu patu pahami pasang apuk kamu katulan las marohamuna jadi songoni madihita secara contoh alangan di pasahat ulat tapi dari tangan tuhita asabor hatita panop hula-hulata dihamuna par musik nami nang borak mahami manopot hula-hula lami baik kamu musik nah partusi sila nak ngisi koru susi rege-rege nyapa namarana inaporu do namarana itulang sekta boi alai jujur dia masih songkakan alai nang masih songkakan ikon iro totong molo masih topi sani iro tong na masih lingkungan jadi imata boni namarana inaporu do namarana itulang alani akanang boru akana poru layak kaito bere goklas ni rohanami marulupuluk to dinami dinaroha mutujulunami marsoba huhut marbunga-bunga tangan nami pasude patama saluhut na pargue ni nanyula di tanganmu di huta di balian di partika-tigau di perkantoran di pemerintahan nanggoh duwira swasta asa manupak maribata Tuhan saluhukna asa marsikat na pinasahat nuna atong dohonon nami malas papuhot Tuhamu akanak na boru asa alaman ma buhini jabu bahal buhini huta dia kaparhitian itang yang nami atong macak kubaran nang partodyo muna manupak amat taribata apuhamu itakas martonga di jabu lihat opi anak padinami memang hasahatan dohot si tiu-tiu lihat tikion tuhula nami tabunan siya sigotong siya medan sinaga siya bagabatung do si hobbing siya tarutung ra masuk mahamutulang nabasa adorakso saat kita tuh pakatayon tinggal dohita mulai ate manang di perpungat dari tingkion tong dohita madok mulai ate tutuhani nakpe di bagasan habok ni roha hita ima marhite pertuaun ni amang boruon dia rinak salpu dia lap tuhata tulabungna terlumbu bima tahe di hona boru saya dilihat Tuhan madiho gajang ni umur asaboy pature-turemu saluhuna akapo paramon tugit jangan nyari jadi lap coba di madihamuna
Raja di pamuran nami marga purba na adong di simamora na bolahon rono kami amang boru madapotok kamuna ima parhite partuaon ni amang boru namion suak songoninang dihamuna lain nami iboto nami saluhuna akabere nami bere bawa dison rohami hula-hula muna su nina poso su hula-hula parsia Hubak kami do ulos si karok rabu mangulosi badan asa anggiat disihapudian ni amang boru namion takas dilihat Tuhan tadi hamuna pasu-pasu tarlumowi ma di leku bapak ni si Jessica tuk peso di sono ingi botokku umak ni si Jessica dohot do itong mga macalo pasu-pasu siap tuhata anggiatnya dilihat Tuhan di hamuna leku tubuh ni anak nian molo bereku ngetulu boru obat bereku boru alai pangiduat jatuh Tuhan nilai anggiat dilihat Tuhan di hamuna leku tubuh ni anak disihapudian ni amang boru namion aida ngadong lain asotar patu padi bata jadi gomos do yang nami di pangiduan nami Martino doho bawai bereki tugi jangan nyari mangulosi iton di muna tuhat tama napasaton pasu-pasu itu hamuna ya nakon nami asa jupang songon nani donya tua-tua ya nakon din nahamulai aka amang boru aka ibotaku tuduluk saya dapotan mahamu di mata nyari bicar molo tuk tua merdalap kehamu di robean dapotak kamu di siapa bagada lomak tuat tamu turura dak jupangan mahamu di matani aik natio lahu tahumu lahu bono muna tu bagas muna jupang marihamuna sah-sah ni solu sah mati 300 jupang marihamu penggabian perhorasan si pahasa atau puta mertua di bata di sihafudian ni amang boru namion oras mahamuna saluhuna yanakon nami boru nami Horas mahami hula-hula muna babutima main manoktor mahami pasato nulos tu jalan nami dohot tu bare nami baik damang ma nahobar tu si parmusin nami
yang muna tuhami pamurong muna berhiti-hiti suri-suri nagajang urus tor lapu asaro mahzom hamir aja nami mapasok-pasok patuh muna dia muna permusik nami nalaporat na bahami manok-manok perlulan nami dan kami musik napartusi. Agka tulang na basa dihararo nami dihela ng burung ng beremi tungso sa diyay nabu patapami pasangapong kamu kahulauran nami martami kamu tamata na martua di bata asa tuar na menguton tubuan las nirohay di hela boru beremi asa po patupahami naljagar siya noon nagabi pasangan po kamuna hula-hula namin sidok tung nagcairingkat di adopi hamuna hami hula-hula ni akalekon akai botokon jadi hami pardulu mendade to hamuna raja ni kahanggi ni amang burung bedamang ma godang hasatani baru martus tio asa sahan naudi sahan nadenggan di anakon namin di kemudian nih amang baru namyon beda amang baru musim nabi Banalu siya lupa sakal Raja Nami tulang nabasa kuliah kami mempertikino Tuhan muna sa luhut ma para ni bolongan na gabi. Lima dikyon kita na pagkabi kami bere namin. Sa dua sa dikyon di pagkuan ni bere namin. Siya hangin hula-hula siya ko sa pagkapalago. Mga riting bihami ni sa magkabre at ang dapat sa pagkulo
urus gaya binian rumah. Kami teh mau tanya mata-mata di mata. Mengatakan supaya diminta menaking jujur ngulu ni laikon. Mulai jauh harga dia binian masa rumah. Alai tahu dan sekolah berpisah rumah. Ada hubungi kami, ada melihat karena suku pemana, ada melihat karena semua rasohotan. Marhitium kami kupos mengidu tu di bata, sama ni dia orang di bata dari namanya itu dia rumah kata palsu, dari namanya itu. Dia itu punya anak kata itu punya bu, karena semua rasohotan ni, saya kira rasohotan, tekan guru. Dan panggilan kami itu mata di bata. Semua dia perdundung kami itu nama satu ngurus dia rumah kalau kami yang ngurus seperti itu yang kami apa yang kita maka bisa muna pasal dia melaksanakan kami kita dapat ini harta kami pulang akan kami hebat itu itu mau urus kami kamu mana mana dia bilang tulah Pitu, ada dia yang kelai, nomor Pitu. Ada dia minta Pitu ada. Jadi maksud nami Pitu. Nang, harbusin nami. Galau kami. Disuruh untuk kami ya nak penanya. Ada satu urus gaji. Asal kia, gaji nabung nani. Kadang mah belum lagi. Belum masuk ke dalam. Isomahani kau mengajian lepas hakon urus turunannya asalkan memang mengajian dia tadi dia terhorasa suaranya menghidup dan ayo jadi songoni mati hantor nang borak main mana perhula-hula nabi kamu mesti ngabar tuh sih.
songoni ma di tulang nami motuk songoni pe nabu patu pahami dalam pasangan nama kerajaan nami las marwani daging las marwani demuna umitra tulang Tabang madihamuna kasi kamu tangat pa ng nami ito yang musabot na po nami opekan buru jalan untuk ihani ng hatakas-pasok pa muna bamat na asa habis sarang main na hatakan ni matani hari jalan sudah hatakan ni bulang kuari naman ito ni Samuna sa bulang hatakan ni bulang namin nagari mana naman habis sarang na tong jalan ko usitinggap parulan madudu asa bitang mana romeris kuat bunga sumorok dinuduk ni Prabu kuari naman ito di pas-pas bahap tamang dihamuna namin ang sa sulutong kung mga mamuriris lakas may lungang muna sa runga tuwa madudu pasirohan yung taribata asa sa suman na sa matubaktayan sahap nga mo sa loob na buro namin hiring sahap magabiyan madudu jadi nakay pinasat kami jaluhan na umulkiw pinagpamuhatan bahan madihamis tiyo-tiyo so asahap na Perdama. Mula tu kupasat kami pipet wamu. Hahanami longan kami saparan. Pangalapa panapuli kupasat kami matuamuna akrasa nami itu masalah. Kupugibba. Secara khusus mah dipeparani oposisi Gadulio. Kupegi kami lo jujur ngulu ni na dua-dua. Nang Martino parimana sa 24 tahun. Jala marumu mana pitu 70 tahun. Di Partino Paronipe nunga tuk sirsir ni lewat hatta di hamuak kaya na pongan. Di umuride nunga marbonus ni mana. Malay dati pesoni sa nahuranay do di hita. Lumovi na di anak nami natotok sa tubuhan na anak dope. Di hari terpulio di pulian ni na 2 tahun. Meninggal hutua mo di saluhut na hupit para paparana. Asa ipas sa muna di borenture. Ipas totong na di pangarato at tidulan ni Arion. Di gonggop amat taribata. Marhite tangiang ni Rajata na tagukom yung pasod di pertuaw ni Puja sa tao. So ni mahata nami at kahanduli di batama na madungan niya mo sa ngunit dita na di batama ba dungan mo law manulaw mo ay tukdo sudi ahas si Panginoon mo mulo di batadong mo di mahata nami nuay hugo kihami may marhite hata di si dua-dua di tangarumiris na ubun na sumoro usor opo prima-dua tujulan ni Arion di tibo umur ni oposisi kau tepa may murmuna liling mau mangono takas mga buwana do uwaru doa muna may nasar sa Madura. Oras majaligari ima sumarang muna. Sujud bitahin. Ale-ale alumni semea siya bulorum darabakti si Romborong. Molotik pesungonon haroron nami ito. Doon nilay namin ay las marwani bareng, las marwani pertondong mo. Sungod dia benon, pacalangon namin, sungod dalan namin. Naroho marhabok ni Roha di permoding na dua-dua. Unang manarita todi muna. So kanima panduan nami wala nami ibaga sa tikyon. Ami ro sian simba tuani guru sian para nami Bapak Joshua. Tu songoni pun nang haroro nami baca tikyon nak katulang. Rabdo kawuru nami dok bere nami. Songon nawa dokot turut berduka cita. Ndung marujung mulu tulangon. Salut nai marite Tuhan itu selalu nak kapasu-pasu kita selalu nak. Tu songon dia benang aroro nami dia muna selalu nak. Songon cibenon nami songon pas bunga. Tu songon ini benang mangna songon dia isina balas maramuna katulang dok kena tulang di sini. Urut tu si aram dia bunga kami tong sian anggaran dasar arisan temuan nami tu si burian. Narosa sirkalang asa tong masih kalian nong pasar kami alay sondo bere nami pengurus nami sa pasar kami just tokin pertikiran ilate jadi melihat di muluan
di pasatau bertiga tu kami sewani mata tu tulang Joshua atau malah tumpe sian anggaran nang tapatu pai pasatau nami sian arisata arisan paboras narang dutata da las marohamu nama cakon lana kita patu pahon kita rona mangulahon sewani nang sian arisata tulang sian arisan poparannya putra silai sabungan narang dutata tongloa sonor nakanengi kita na patu tahun kita na mangulahon malah tumpe saotik susadian nona terpesat kita balas marohamuna macakon soni ma ngabui donon nami pengyang nami anggiat tumibu terabu sudi keluarga nanti nadini na dua tahun soni dia tuh di hamuna laiku bapak Joshua dot itu soni keluarga besar nanti nelikon ni na dua tahun rodo hamisian STM tak Sarika tolong menolong sarohan arung di Sigalingging. Jadi tumpe songonon harono nami. Nasosoni dia kadongata adong toroso piga naro. Walau tumpe songonon nabuhi tarpatupa siang dusrohatan na tapatupa. Jadi tangyang nami tong tutuata di bata anggiat ma di pudian di Damangon sude hamu akapaparan na totong di pas-pasutuhan. Jala pangiduan nami tibu menyangkut betul rohamuna ikon semangat buhita tujuan. Jadi itu soni pe na buhita pasatami otik manang gudangan no las rohamuna senggi matuku tonggi metu gula asim metu sira soni ma sian hami dongan sistem na atau sian saroga tulang nami do buat tubuh nami di son tahu mamang nau partusi
Dos may maantay. Siya dos may hata, dagay ng